Tere! Täna teeme midagi mõnusat oma kõhulihastele. Tänases treeningus on kaks blokki, põnevas blokkis 7 harjutust ja sa teed harjutusi 2 korda läbi. Iga harjutus kestab 45 sekundit ning sa saab puhata vahepeal 15 sekundit. Esimene harjutus, millega alustame, on mägironija. Sa tuled kätele ja varvastele maha. Jälgi, et su õlg, küünanukk ja rann oleks ühel joonel, keha sirge tugev ning jooksed või astub põlved kõhu alla. Tuleb valmis? 2, 1, ja läks alusta! Sa kas jooksed või astud. Jälgi, et su tagumiki läheks ülesse, keha oleks üks pikk sirge. Hinga ning pinguta. Väga tubli! Kui vaja, siis vahepeal puhka. Sekundit veel. Tule pinguta. Kui vaja, tule vahepeal lõdvesta käed ja siis tule uuesti. 10 jäänud. Kui saad, tõsta veidikene tempot. Põlved kõhu alla, keha sirge ja jooksed. Väga hästi. 2, 1 ja paus. Puhka 15 sekundit. Järgmine harjutus tuleb matile selili, tõstad jalad ja tõstad siit puusa üles ning langeta alla tagasi. Sul töötab alakõht. Ja kui vaja, toob põlved rinnale ja tagasi. See on natukene lihtsam variant. Valmis ja läks. Tõstad puusa ja langetad. Proovi tulla üles võimalikult otse. Hoia pea maas. Ja kui sa saad maas kasvõi paar millimeetrit lahti, on see väga hea. Jõuad veel. Kui tood jalad ülesse, hinga välja. 20 sekundit veel pingutada. Püsi. Väga tubli. Tule tõuse veel. Üles. Uuesti. Üles. Hinga. Jõuad lõpuni. Ja 3, 2, 1. Ja korraks lõdvesta puhka. Järgmine harjutus tuleb püsti ja põlve tõsta. Sa kas jooksed või astud. Lõdvesta veel jalad. Kui vajuta longs juua kiirelt, oled valmis ja läks. Põlved üles ja jookse. Kui tunned, et pulss läheb liiga kõrgeks, siis jää astuma. Kui see on su esimesed treeningud, siis alustagi rahulikult ja küll ajaga kõik muu tuleb. Väga hea! Sa võid vabalt astuda. Aga kui saad, jookse. Hoia käed töös, anna kätega endale hoogu ja hinga. Väga tubli! 10 sekundit jäänud veel. Juvad. 2, 1 ja puhka. Tule siit matile selili. Järgmine on 3, 2, 1 kõhulihas. Sa tõused natukene ülesse, siis veidi rohkem üles ja langed alla tagasi. Ja üles tulles, hingad tugevalt välja ja langed alla. Oled valmis? Ja alusta. 3, 2, 1 ja langed. Uuesti. 3, 2, 1 ja lange. Püsi veel. Omas tempos. Hoia käed kuklal, aga ära kaela kanguta. Toeta lihtsalt pea kätte peale. Väga tubli. Juba veel. 20 sekundit jäänud pingutada. Üles, hingad välja. Väga hästi. Hingad välja väike stopp ja siis langed alla tagasi. Uuesti. 3, 2, 1 ja lange. Uuesti. Üles. Kohe saab puhata. Ja paus. Ning tule siit püsti. Pööra ennast ümber. Tule kätele ja varvastele. Järgmine on plank ja jack. Kui sa tunned, et kätele olles on natuke palju veel, siis toeta küünanukid maha ja püsi küünanukidel ja hüppa. Väga hästi. Jälgi, et see küünanukk, õlg ja rann oleks kõik ühel joonel, et see ei vajuks ei ettega taha.
ja kui vaja, siis jalgadega saad tulla astuma. Ja kui vaja, tule alla küünarnukkidele. Ise vali endale sobiv raskusaste. Pinguta, aga ära endale ka liiga teha. Jõuad veel 15 sekundit jäänud. Väga tubli. Pea vastu. 3, 2, 1 ja paus. Tule siit matile maha. Too ette küünanukk. Teine käsi jätta sirjaks, too põlved kõhu alla. Siit sirutad jalad välja. 3 korda. Jalad sirjaks ja tood jalad teisele poole. Nagu kojamees või kui nagu puhastaks aknaid. Valmist küünanukk maas. Teine käsi sirjaks sirutad. 2, 1 jätad jalad sirjaks ja viid teisele poole. Uuesti. 3, 2, 1 siruta jalad ja vii teisele poole. Väga hästi. See harjutus nõuab natukene harjumist, aga see varsti hakkab tulema. Proovi veel. Väga hästi. 20 sekundit jäänud. Kui vaja, puhka lõdvesta. Hästi. Hinga. Tubli. Kaks, üks ja paus. Tule püsti, istu alla kükki ja nüüd tuled külje peale painutused. Oled valmis? Vaju alla, jälgi põllad varud oleks ühes suunas. Ja painutad üks külg ja teine. Ning proovi tuua küünarnukk vastu põlve. Ühes tule singad välja, küljed tugevalt töös. Ja istu sügavale alla. Sul on ka jalad ja tuhar siis töös veel. Hästi. Jõud veel, 20 sekundit on jäänud. Tule painuta ja painuta. Uuesti, lõpuni välja. Väga hästi. Viimased. 3, 2, 1 ja paus. Kui see treening jäi sulle lühikeseks, siis täispikalt treeningud leiad allolevalt linkilt.